Ongeloof den e pueblo hopi bes ku ta bisa, Ay, Dios ta proteha nos. Ta netamente mi ta puntra bosan, bosan si no por tin e ongeloof den bosan mente? No, nos no tine, pero esei ta loke nos ke purba hasi awor ta purba kambia e pueblo su mentalidat tòg pa whatever pasa bo ta prepará. Pasobra hopi bes nos ta ripar'é ku orkan, orkannan ta bini ta kuminsá bisa e pueblonan prepará. Mi ta kòrda temporada di Bonnie mes nos a mak mi. Ok, tur hende mester prepará bo sa. Bonnie ta biniendo, hende nan a drenta supermarket, kumpra total kosnan ku no ta nesesario pa kumpra. P'esei nos tin un lista tambe, un checklist di kosnan ku ta nesesario pa tin. Pero bisai djesei, n'e último momento tòg e orkan a disidí desvia fo'i Kòrsou. Anto bo ta haña ku e pueblo Kòrsou ta kaba ku bo, pasobra si nan no sa prepará por nada, e gasta sèn, e informashon ta korekto. Anto mi por comprende tambe que si por trece ongeloof den pueblo manera si Dios ta proteha nos, pero then again bo mester ta prepara si paso wat si e hit Kòrsou.